Laithangnai March talni 12 salmario Bubagra Khor Agulini Astabol thwng nokhlao Tipra Motha bai ringjak Greater Tipraland ni sisamung panda haikhe kaisa lukuthum panda khlaijakmani. A pandao kwbangma hasteni kwrwng kwrwng amchaini lukurokno phai manjakha. A lukuthum pandao phaithani bo lichu bagano lahar patiwi thwimani Hejamara amchaini Mujesh Debbarma. Haino hai lamsokjak khapangni takhuk tei bukhuksong Swrangchadi channel haba nokni bwkhaktwi ang sakphang Mojit Debbarma. Koktwma tinini belaino tamo sanai, hasteni lukurok jotono saimana lai thangnai 12 tarik Rajakhor Auli Ostabol moidano Bubagra maya gwnang bai ringjak. Hani bwsarok kwmai thangnai khe hwnwi Greater Tipraland sanlai thani thik o nokhornino khoroksa takhuk Moses Debbarma malkhung mothorwi thangtani. Malkhung mothor thani arilai da malkhung philjakha bini lakma arimani, obono tabukbo bwskango chwng tulai manyakho. Haini bagwino tini 27 Kalyanpur Block Committee TWF ni bwkhaktwi o nokhoro phaiwi borok bai kwrwngnani bagwi phaijak. Chwng tabuk sai manlainai, yakheba borok bai manjulainai, tamoni bagwi tini borok o nokhoro phaikha. Hai phano khursathai kwlaio khapangni takhuk tei bukhuksong. Prithibi bo manob jibon yakheba munusu jati, o jib jati, Isorni twiduljak bai buma buphani sahara o chwng achaiwi phaikhai, abo jotono gosi mana horo salsa achaikha hwnkhai chwng oroni thangna nango. Hai phano o maya gwnang naithok swngcharo phaimani kebo yakarwi thanani muchungya. Obo hai kheno bini bihik bwsano khibi, nokhor khibi, ma phano khibiwi tini oroni takhuk Moses Debbarma bo Bubagrani ringjak lukuthum panda thangtani lakma arimani. Obono kitingwino tini buma bodolrok phai sokphaijak, chwng tabuk borok bai kwrwnglainai. Puilano norok buma bodol 27 Kalyanpur TWF committee ni bwkhaktwi norokno chwng chini channel ni habanokni bwkhaktwi hambai tei chibai. Puilano chwng norokni khuktwi abo saimanlainai, norok tini o nokhoro phaimani bobo hai yakheba bobono kitingwi phaimani. Jotono no hambai. Tini chwng oro phaimani karon hwnkhe thanai 12 tarigo je Astobol moidano misilo thangtani je raja chwngno thansani mari phunuknani hinwi, chini hano chwng rokha khlainani hinwi je bodol bodol khlaiwi chwng thanglaikha Astobol moidano chwng misilo thangwi. Tini takhuk Moses bo bongno o Belphang Kamuk Sorani je chini misilni borokno twlang thangtani, thangwi misil pai kiphil phaitani, bo tini gari bai tokor chawi tini bini langma hariwi thangkha. Bini lama hari thangmani pore hwnkha khe chwng uansukha chini TWF Koilampur, 27 Koilampur ni je bwrwirok TWF bono kisa misa sahajyo khlai man de manno hwnwi chwng joto baino chwng mane jogajog wngkha. Chwng aboni bagwino tini oro sok phaio, bono chwng kisa mairung, kisa rang, hai phano bwkha to tongo, yak chukya. Elaka o kwbangma osubida subida borokno bo chwng ma chubao. Tini bono bo chwng kisa chubanai, bini nok nukhungo, mane kisa samungo phano nangthung, mane mungsa paithani phano samungo nangthung hwnwi chwng tini oro hakchalni phaiwi chwng tini oro kwrwng phaikha. Takhuk Moses no ang hambai ma rio, swngcharo phaikhai salsa ma thwinai. O swngcharo phaikhai salsa ma komornai. Buma bupha bihik bwsa nini rangchak richak don dulot khibino bo salsa ma thanai. Achaikha hwnkhe ma thwinai. Hai phano bong nok nukhungni buma buphano ang sanai, kha thwina kwrwi, kha baina kwrwi, nini bwsa tini chobao thangtani, nini bwsa tini thwi rilangkha, mo ha o thwi rinani nangnai, thwi riya khe chini o choba chwng jidi manglak, salsa ya salsa chini o Tripura ha o thwi kwlaisa porjonto chini mo ha kiphil maya hinwi sajak. Bo tini chini bagwi, nini bagwi, jottoni bagwi o ha o thwi rilangkha, bono belai hambai, bo je bono Kaitor bono yachak thung, bini pholano yachak thung, bini phola kha kwchango tong thung. Chwng jotono bini bagwi chwng surio, bini phola salsa kha kwchang thung, bini bisingtwi chwng salsa chini mo ha kiphilwi mana nung thung. Ang tini bono je chubai mansa, kwbang chubai maya phano chwng kisisa chubai no bono kha kosom rinai bini nok nukhungo. Tini bini ma bini gana achukjak, chini PWDF ni bwrwi rok bo achukjak. Hwnkhe bini bumano kwcharnai, bini bihik bai chwng malailiya, bini bihik Khowai thangphun, dura duri wngwi tongo, bini mano chwng lepsa lupsu yaphar kwlangnai aswkno. Tei kisa chwng oro tabuk nini khuri obo khwnalnai. Tabuk sak joratwi nwng bwswk joratwi saimankha je norokni TWF je haste gwnangwi kupulung bubagra bai twidulwi swnamjak. Obo hai khe sal bwswk norok kwrwng tono, yakhaiba norokni bwrwirokni bwkhaktwi je hapang bai se khorang twi sanarok, yakhaiba bubagra le bwswk joratwi kok khulokha norok aborok khel kha khairikha, o je samani bwswk joratwi thangwi nangwi no oborok norok bwdwi khe bwswk joratwi tamo sana muchung. Aw, chwng bini bagwi chwng tak bo decision khe naiya kho, bini bagwi chwng misil khainai, abo to chwng kaisa decision nanai, chwng 10 tarikh o chini meeting tongo, chini seminar bwrwirokni, aro chwng bini bagwi khorang tisanai, chwng joto pare je thwiyasak je lama tongsak, chwng mo samungno bo khlai thanai, chwng joto jagano chwng joto pare jeswk mansak chwng mo ha bai no kwrwngwi thanai, chwng chini o bwrwirok lama tongsak, chini bubagra tongsak, chwng mo ha bai kwrwngwi no thanai hinwi chwng uansugo ta. Khwnai mankha na khapangni takhuk tai bukhuk song TWF 27 Koilanpur ni wngwi chini okrajwk borom gwnang je kok samani laibuma kwthang 184 jon raja bai ha pusi kwlangjakni o bahan bwthwi bai halok kwrwngjak paithak ha bubagra world o obono puila laibuma nijini thaio, nijini hao, nijini hani bwsarokno banchirinani bagwi luku chongraidabo ma bachalaimani. Chini o hasteni kothoma bai buini kothoma pherkha khapangni takhuk tai bukhuk song. Kebo nijini laibumano khak nangya, khuk nangya, sak nangya hinlaima to chwng kwbangma rokno mangpili mano. Tabuk haino hai chwng kwrwng phiyonai tai norokni bwkhago tai sabo kebo kok sana to tong? Saliya da? Tai khe khoroksa kunu sana da muchung? Tabuk chwng haino hai manjulainai chini takhuk Mojes Lakma arinaini buma. Bobo hai bini nukhungo tabuk bwswk joratwi Tipra Mothani bwkhaktwi lukurok tabuk borok bai manjui tong, yakheba bobo hai koktwma, bobo hai asas, bobo hai bwskango thangwi thanani bagwi yaprirok barnani bobo hai kok chapjak, bobo hai kok khwnari phai. O nokhoro chwng tabuk bini khuktwi no halainai. Nini cherai no puilano Ishwar bono atmano santi khai toni thun. Abo chini channel Habanokni bwkhaktwi ang nono, bono Ishwarno prarthana khaio. Tabuk nini o nokhoro nini bwsla Mojes Debbarma Lakma arimani yagulo sabo sabo phaikha, sabo sabo norok bai malai phaikha, bobo hai kok rok rilangkha. Abo hwnkhe ang aswk joto sachung maliya. Kwbangma borok to phaikha, hwnkhe kwbangma borok phaikha, hwnkhe je matwi khe chubalai phaikha oro kisa misa. Boba ha bubagra le phaikha o nokhoro? Phaikha. Tamrok salangkha chini ha bubagra? Bo khai salango, bo khai rang khai ang hijab mankha 50,000 kwlango hwna. Hwnkhe tei bwsa bwtwi porinani ko ADC wngkha o Khumpui o. Hwnkhe tei bihrokno bo kisa chikon mikon phano chakri rinani hinwi bo kok salangkha. Chini ha bubagra. Hingke nwng bobo hai tabuk bwkha kisa halka da wngkha, ya khe ba bwsa thwima to borok halka nai, hai phano o je bwsa bwtwi no pusinani, rwng swrwngnani, o sep kaham rok rinani hinwi ha bubagra samani twi nwng bobo hai kha kuphur bai bubagra no hambai rwna muchung. Bono khaito aboni bagwi no hambai ma rio, tamni bagwi hinba eko bongni langma thangsungni bagwi eko chwrairokno abo hai free rok pori ri twlangnani hinwi hinjakmani samani bagwi bono ang hambai ma rio. Hwnkhe tei wngkha bihirokni bo abo hai sujug subida rimani bagwi bono hambai ma rio. Khwnai mankha na khapangni takhuk tai bukhuk song ha bubagra, paithak ha bubagra no hambai yapharjak, je boromjwk okra Mojes Debbarma ni buma. Kwbangma mangpili, kwbangma koktwma chwng thumani bisingo phano, hai phano o thaini mangpili koktwma hwnkhe buini se juda. Saichungni bagwi ya, khoroksani bagwi ya, ha bubagra ringma bai thansani mario thangtani lakma ariwi abono kitingwino bini khuktwi chwng saimankha, ha bubagra bo o nokhoro phai sokpaijak, kok rilangjak, kaham koktwma je rwlangmani. Jora kok sanai phaikha hwnkhe bubagra song je kok samani laibuma itihas proman tongo, yakhai ba sakhi tongo je bubagra, ha bubagra rok kok samani abo magana thangwi manya. Haini bagwi chwng tabuk oroni tai ani ukologo aswk tongnai norok tai kebo norokni bwkhago kok sana tongkho. Borok kok saglaka, hai phano hasteni lukurokno bo obono kobokmung, buma bupha yakung yak kaham Isorni saharaiwi bwsa bwtwino achai phaimani yagulo kebo laimani, malkhung chalok laimani, phekjaknai manwi chalai rogo ari lai lai obo hai kheno yakung yak baimani. Obono chini channel Habanokni bwkhaktwibo kok kwcharmung. Obono kisa khunjuo kankhai chao. Paithago o hasteni ha, o hani bwsarok buini dophani yakung yaphatalni hadlaichuk kaya jora somoio bubagra bai ringjak thansani, thansa wngdi hwnwi sakhlaijakni jorao bo jaga thang sogwino thinango abo kebo uansugwi malai glak jora tongsani. Jotono obono bwkha bai khunju bai khwnaui o kokrokno nangkukmani kok hwnwi tongmung bwkha bai maniwi nahakhe belaino hamnai. Naitongdi Swrangchati TV channel, khulumkha.